איז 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 ממילא דאס איז נישט גענוג, איז מיט א מיט מיט א ספק איז איז מיט א מיט א איך האב געוואלט איך האב געמיינט קענסטו נישט מפקיע זיין א legitimate תנאי. ס'ווערט הייס בעצם, ניין? זאל מען טון דא מ'קען ממשיך זיין? פיין. איז אלא אמר רבי חייא בר אבין, און ממילא האסטו ווייטער נישט קיין ראיה אז אין א standard case ווי ס'איז נישט קומט נישט מפקיע זיין א תנאי, האסטו נאכנישט קיין ראיה אז ס'זאל נישט חל זיין. אלא אמר רבי חייא בר אבין, עובדא הוה בי רב חסדא, ס'איז געווען א מעשה ביי רב חסדא, ורב חסדא בי רב הונא, רב חסדא איז געגאנגען קיין רב הונא, און ס'איז געווען א שאלה וועגן דברים שבלב, ופשטוה מהא, האומר לשלוחו הבא לי מן החלון, די הלכה איז ביי מעילה, מען האט שוין געשמועסט דערפון, מעילה איז מען נאר מועל בשוגג. און וואס איז אויב איינער זאגט פאר זיין שליח גיי ברענג מיך פון די פענסטער איז דא דארט א בייטל פון געלט, למעשה די משלח קען זיין ס'איז געווען דארט צוויי בייטלעך, ס'איז געווען איינער וואס איז געווען חולין און איינס איז געווען הקדש, און ער זאגט גיי ברענג און די שליח האט גענומען די הקדש, איז די הלכה איז די בעל הבית איז מועל. איז די שאלה איז וואס איז יעצט אויב די בעל הבית זאגט ניין איך האב נישט געמיינט די איך האב געמיינט יענע, איז די הלכה איז מועל anyway, איי איך האב געמיינט, איך האב געמיינט העלפט נישט. דברים שבלב אינם דברים, דו האסט געזאגט ברענג די בייטל פון די פענסטער, איך האב עס געמיינט יענץ, האסט געמיינט דאס, איך care נישט, דאס וואס דו האסט געזאגט, איך בין דן אויף דעם. דאס איז די ראיה, האומר לשלוחו הבא לי מן החלון או מן הדלת אדער פון די box, והביא לו, אף על פי שאמר בעל הבית לא היה לי בלבי אלא על זה, אויף די אנדערע, כיון שהביא לו מזה, בעל הבית מעל. פרעגט מיר ואמאי קאמר בלבי, אלא לאו משום דברים שבלב אינם דברים. גמרא ודילמא שאני התם לפני שאין קרבן קאתי. אפשר דארט די סיבה וואס איך גלייב נישט, אפשר דארט די סיבה וואס איך גלייב נישט איז ווייל דברים שבלב אינם דבר, אז איז נישט ווייל דברים שבלב אינם דברים, ס'איז ווייל ער זוכט זיך ארויסצודרייען. זאגט די גמרא ניין, אויב דאס איז די סיבה, איז זאג ביסט א מזיד, די הלכה איז דאך אז מעילות וכן אויב בשוגג, זאג ביסט א מזיד, וואס דארפסטו זאגן בליבי איז געווען די אנדערע בייטל, יענע בייטל, זאג מזיד און פארטיג. זאגט די גמרא ניין, א מענטש זאגט נישט אויף זיך ער איז א מזיד, אין אדם מעיז מעצמו רשע, ער קען נישט זאגן מזיד. יאמר הרב למזיד מזיד יהושע, זאגט די גמרא הוה ליה למימר נזכרתי, וואס דארף זאגן איך האב זיך דערמאנט, און די רגע וואס א מענטש דערמאנט זיך איז שוין נישטא קיין מעילה, וויאזוי ווייס איך דתניא נזכר בעל הבית ולא נזכר שליח שליח מעל נישט די בעל הבית, איז אויב אזוי פארוואס דארפסטו זאגן איז איז אויב אזוי ווען ער זאגט ווען נזכרתי, אויב די איינציגסטע סיבה איז ער וויל נישט ברענגען קיין קרבן זאג נזכרתי, וואס דארפסטו זאגן בליבי איז געווען די אנדערע בייטל, אלא מאי טאקע געווען בליבי ביי די אנדערע בייטל, און איך גלייב אים אז ער איז געווען בליבי ביי די אנדערע בייטל, און איך care נישט ווייל דברים שבלב אינם דברים. פיין, דאס איז די ראיה, פון דא ווייס איך אז דברים שבלב אינם דברים. ההוא גברא דזבינהו לנכסיה אדעתא למיסק לארעא דישראל, איינער געגאנגען ער האט פארקויפט זיינע נכסים ווייל ער האט געוואלט גיין קיין ארץ ישראל. סליק ולא אזדי ליה, ער איז געגאנגען, און די קינדער מיט די מוסדות מיט די דירה, ס'איז אים נישט געלונגען. פיין, ער איז צוריק געקומען קיין בבל. אמר רבא כל דסליק אדעתא למידר הוא והא לא אזדי ליה. פיין, רבא זאגט מען דארף אים צוריק געבן אלע זיינע נכסים, ס'איז א מקח טעות, ס'איז נישט קיין מקח טעות, ס'איז פשוט ער האט עס פארקויפט אויף די תנאי אז ער וועט זיך קענען settle ען, למעשה האט ער זיך נישט געקענט settle ען, meaning איינער וואס זאגט ער גייט, מיינט נישט ער גייט, ער מיינט ער פארקויפט, פארוואס פארקויפט ער זיין בעט? ווייל ער וויל settle ען אין ארץ ישראל, יעצט דאס פאקט אז ער איז געגאנגען פאר שבועות און ער איז צוריק געקומען איז נישט גענוג, ער האט געוואלט גיין און settle ען, ער האט זיך נישט געקענט settle ען דארפסט אים צוריק געבן. איכא דאמרי, אדעתא למיסק, וסליק ליה. ער איז געגאנגען. איכא דאמרי פארקערט. ער איז געגאנגען, ער איז געגאנגען, finished. דאס איז די צוויי איכא דאמרי. כ'הער נישט, די זעלבע מעשה איכא דאמרי ווי די פסק איז. אה, תוס' פרעגט די קשיא. די תוס' פרעגט די קשיא, איז זאגט תוס' אדער האט מען אויסגעשמועסט, איז יא איז איז יא איז ס'ווענדט זיך ס'ווענדט זיך תוס' פרעגט די קשיא תוס' ס'ווענדט זיך אין די צוויי די צוויי תירוצים מ'וועט זעהן יעצט אין די גמרא ההוא גברא דזבינהו לנכסיה אדעתא למיסק לארץ ישראל לבסוף לא סליק נאכאמאל דא שטייט קלאר ער האט נישט אויסגעשמועסט דא שטייט ער האט יא אויסגעשמועסט דאס איז נישט תוס' קשיא תוס' קשיא איז די נעקסטע גמרא די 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 מעשה אונז האבן יעצט געשמועסט פון רבא האט ער געזאגט קלאר ער וויל גיין קיין ארץ ישראל ער האט נישט געזאגט ער וויל settle ען רבא קומט זאגן אז גיין מיינט settle ען. דא זאגט די גמרא קלאר ולא אמר מידי. דא האט ער גארנישט געזאגט אויף עמוד ב'. פיין. דא רעדט מען נאך א מעשה. ההוא גברא דנכסיה אדעתא למיסק לארץ ישראל לבסוף לא סליק איז נישט געגאנגען. אמר רב אשי אי בעי סליק. אויב ער וויל קען ער גיין. און ממילא ער קען נישט צוריק נעמען זיינע נכסים ווייל אויב ער וויל קען ער גיין. איכא דאמרי אי בעי לא סליק. אויב ער וויל קען ער דען נישט גיין? פארקערט. meaning ס'איז די זעלבע זאך, ביי ביידע וואס זיי האט רב אשי געזאגט אז מ'דארף נישט צוריק געבן די געלט, איינס איז געווען, ער האט געזאגט אויב ער וויל זאל ער גיין. און ממילא דארף איך נישט צוריק געבן, די אנדערע זאגט אויב ער וויל קען ער נישט גיין, ממילא קען ער יא גיין, איז וואס איז די גמרא וואס איז די נפקא מינה צו ער האט געזאגט אזוי צו ער זאגט אזוי, די שאלה איז אויב ער קען טאקע נישט גיין. וואס איז דעמאלטס די הלכה? דסהדי ליה אונסיה באורחא, איז דא א סיבה וואס ער קען נישט גיין אויפן וועג, איז נאר די ערשטע וועג איז גיי, דו קענסט גיין, די אנדערע וועג איז אויב ער וויל קען ער נישט גיין, אויב די תירוץ איז ניין ער קען נישט גיין, איז דעמאלטס קען ער נישט גיין דארף מען עס אים צוריק געבן. לאמיר לערנען ביז די לעצטע משנה פון עמוד. איז לאמיר גיין ווייטער. האומר לשליחו צא וקדש לאשה פלונית במקום פלוני. גיי זיי מיך מקדש די פרוי אין טאמס ריווער. פיין. והלך וקידשה במקום אחר איז מקדש געווען אין לעיקוואד. וואס איז די הלכה? אינה מקודשת. הרי היא במקום פלוני, דער זיי מקדש די פרוי און זי איז יעצט אין טאמס ריווער, דעמאלטס איז זי יא מקודשת. פארוואס זאל מראה מקום היא לא? הרי זו מקודשת. וזאגט די גמרא ותנן נמי גבי גיטין די זעלבע זאך. האומר תנו גט זה לאשתי במקום פלוני ונתנה למקום אחר פסול. פארוואס? ווייל ער האט געזאגט דווקא אין יענע פלאץ. הרי היא במקום פלוני זי איז יעצט אין יענע פלאץ ונתנה למקום אחר. וואס? ניין, דא רעדט מען פון א גט. איז איז א פסול'ע גט. יא, כשר. די גמרא וצריכא, מען דארף זאגן סיי ביי גיטין און סיי ביי קידושין. פארוואס? אי אשמעינן גבי קידושין איז מקום דלקרבה קאתי, איז דלקרבה קאתי, דארף ארויסנעמען די במקום, און ביי קידושין דלקרבה קאתי, איז בהאי אתרא רחמי לי ולא ממלא ליה מילי עילואי, בהאי אתרא סרי לי וממלא מילי עילואי. איז דאס אזוי אין טאמס ריווער, יעדער איינער קען מיין history. און ממילא מען רעדט דא פון קידושין, זאל מען חרג'נען די שידוך. רעד נישט, דערמאן נישט מיין נאמען אין יענע שטאט. דא האב איך א safe zone, קיינער קען מיך נישט, כ'בין יעצט אנגעקומען דא, דארט קענסטו פרעגן וואס דו ווילסט. ווייל דארט האט מען מיך ליב, אזוי דאס, יענע פלאץ איז האב איך שוין אנגעדעיסט, און finished, רעד נישט. און ממילא איז איז וועגן דעם קידושין וויל איך דווקא זאל זיין אין די פלאץ. אבער גיטין איך גט זיך anyway, זאל מען מיינען זאל מען רעדן איך קער נישט, וועגן דעם דארף שטיין דווקא ביי גיטין אויך. יעצט אויב שטייט נאר ביי גיטין איז פארקערט. איז ווי אבל גבי גיטין דלא קאתי אימא לא איכפת ליה ואי אשמעינן גבי גירושין איז בהאי אתרא ניחא ליה דניבזי דא גייט דא זאל מען זאגן איך בין א גרוש דא זאל מען רעדן אויף מיך וואס מען וויל איך קער נישט מען רעדט שמוץ אויף מיך anyway אבער דא בין איך אין א נייע פלאץ איך וויל נישט די עולם זאל וויסן איך בין א גרוש און ממילא זאל מען נישט גט וועגן דעם איז ביי ביידע דא א סיבה פארוואס זאל זיין א קפידה מען זאל נאר זיין אויף יענע specific פלאץ אבל גבי קידושין נמי לא צריכא המקדש לאשה על מנת שאין עליה נדרים ונמצאו עליה נדרים. איינער מקדש על מנת אז דו ביסט א clean slate, דו האסט נישט קיין baggage, דו האסט נישט קיין משוגעת'ן, האסט נישט קיין נדרים, איז דאס אינה מקודשת. פיין, קומט סתם ונמצאו עליה נדרים, ער האט חתונה געהאט מיט איר און ער האט אויסגעפונען נאכדעם זי איז א vegan, דאס איז א גרויסע פראבלעם. איז טייטש נישט לעבן כתובה, האט א רעכט איר צו געבן א גט אן א כתובה, פארוואס האסטו מיך אויסגענארט, next time זאג מיך אז ביסט א vegan, יא, דו מאכסט מיך קראנק די לעבן יעצט, דו קענסט נישט העלפן די זאכן, טראגסט נישט קיין לעדער, נישט קיין נארמאלע suppers יעצט, אבער למעשה מ'האט נישט אויסגעשמועסט בשעת מעשה, און ממילא וועגן דעם קען מען נישט הרג'נען די די די, דו קענסט נישט זאגן ס'איז א מקח טעות. גערעכט, און ממש איך געזען א געוואלדיגע געוואלדיגע זאך, איינער זאגט א רב, איינער קומט מיר פרעגן אז ער וויל ווערן א vegan, א מה שהיה, א געוואלדיגע זאך, זאגט אים דער רב הער מיך אויס, ביסט גערעכט, אלע דיינע טענות זענען גערעכט, קענסט ווערן א vegan, על מנת זאגסט נישט פאר קיינעם ביסט א vegan. דעמאלטס גייסטו ווערן א vegan. איז א כוונה, קענסט עס סתם נעמען צו דיינע דברים טייטש וואס הייסט א גט דארפסטו האבן? וואס? יא, ווייל ס'איז נישט קיין מקח טעות, ווייל די גאנצע קידושין, ס'איז מספק, נאכאמאל, ס'איז בעצם א שטיקל ספק, איז א שטיקל מקח טעות דא, אבער ס'איז נישט קיין מקח טעות וודאי. הא? יא, זעט זיך אויס, יא, לכאורה. יא. איז על מנת שאין עליה מומין, ונמצאו מומין, אינה מקודשת. קינד סתם ונמצאו מומין, טייטש לבי כתובה. שכל המ וכל, לכאורה דארף מען גורס זיין, וכל המומין הפוסלים בכהונה פוסלים בנשים. זאגט די גמרא אז די משנה ווארט ביי ווארט שטייט מסכת כתובות. פארוואס דארף שטיין ביידע פלעצער די משנה? גמרא ווייל דא דא די משנה איז נוגע צוויי נקודות, איינס אויב די קידושין איז חל, וועגן דעם דארף שטיין מסכת קידושין, און איינס אויב מען דארף א כתובה, און מען דארף נישט קיין כתובה וועגן דעם דארף שטיין מסכת כתובות. ס'איז necessary צו שטיין די משנה צוויי מאל. תנן גבי כתובות כהאי גוונא. פארוואס? ווייל הכא קידושין איצטריכא ליה איז תנא. תנא כתובות אטו קידושין, דארף מען זאגן די דין פון כתובות אטו קידושין. התם כתובות איצטריכא ליה תנא קידושין אטו כתובות. איז די ממילא די די דין נוגע פאר ביידע שטייט אין ביידע פלעצער. זאל עס דא אפשטעלן? איך קען ווייטער גיין. וואס וויל די עולם? און we have to catch up. נאר ס'איז זייער הייס דא. איין עמוד. און ס'מאלט נאך איין עמוד. און ס'איז נישט ס'איז. מ'וועט catch ן up מארגן. okay, פיין.